Madam, tabuk je Tripura hasteo je rubber production khlainai rok, beneficiary rok, kami amchai rogo je production khai tongmani, aborokni bisingo tabuk lai thangjak 10 bosor swkang rok khe aboni dam 200 rok, 180 rok wngkha. Tabuk ni bazaro, tabuk je ei bazaro hwnkha hwnkhe aboni dam scrap 80 taka, khe sheet se 120 taka rok. Tamoni bagwi komikha? Abo hwnkha hwnkhe APCL ni bagwi kunu amo hai step naharjaknai de je raw materials no stock khaiwi ba abono market o teibo dam kasarnani public rokni bagwi kaham ni bagwi. Bobo hai uansukmung naharjagwi tongo. Naidi, belai khe hambai, o agenda wngkha belai kheno public ni thani go belai confusion wngo tei public rok belai suffer wngwi tongo. Tani kha khe TRPC jephru ni simi ang charge nakha, charge nabai kheno puila chwng latex ni dam 110 taka khlaikha. Boni pore tei 5 taka bari rwphai 115 taka khlaikha. Khe TRPC hwnkha hwnkhe latex nago, chwng sheet tei scrap hwnmani no chwng tabuk jora twi nahai riyakho. Sudu chwng bwtwi simi se nago. Hwnkhe jeta chini thani o production wngmani abono chwngbo latex ni wngwi chwng sheet khaiyo, sheet no chwng phalo. Hwnkhe tabuk oro je latex ni dam 115 taka khe chwng tabuk rwi tongmani. Abo khe bwtwi se, latex mane no rubber ni bwtwi. Bono TRPC tabuk jora twi 115 taka khe nai tongo. Boni DRC check khai se KG o. Hwnkhe tabuk chwng open no jeta chini beneficiary rok individually borok private phalaio. Abo bwswk khe phal tongo, abo to borok se sinai. Tei various beneficiary, various borokni variety no price khe borok jani ja je mantwi phalaijak. Obo hai khlaino borokni nejjo muilo manai wngkha khe. Kaisa nejjo muilo manai wngkha khe borok jate private o borok individually phailagwi TRPC kaisa PSU bo latex nagwi no tongo tei monthly hisabe borokno a payment khaijago. Hwnkhe o 115 taka khe tabuk nai tongmani. Aro jodi latex ni beneficiary rok khang khe borok je o sheet phalwi je kwcharo kwbangma borokni je deprive wngmarok, aborok borok deprive wngya ni yok khamung. Phiyaba borok kwbangma problem tongwi mano ba, daily income ni bagwi kisa masa phano rang ni bagwi borok bo ma phalo. A jaga no borokni nejjo muilo aro jaga deprive wngo. Hwnkhe tabuk ang beneficiary no abono koboknai je borokni rubber ni soi soi nejjo muilo manai wngkha khe. Omo tei hai kaisa PSU jeta register, omo baino borok kaham khlai communication nagwi phal khang khe borokni latex ni price rokno borok nejjo muilo manai. Tabuk romdi, nwng rubber sheet tabuk phalkha, rubber sheet khaiwi borok 120, 25 rok khe phal hwnwi chwng khwnao. Abo to chwng siya borok je phalnai rokni kok, baksa hwnkhe 110 taka khe phalwi khwnao, baksa 20 bo, 30 bo. Hwnkhe chwng latex je jaga bwtwi no se chwng 115 taka khe nai tongo hwnkhe borok abono swnamwi salba saldok phwramwi bwswk aroni o labour khatongmani pore se 120 taka, 25 taka rok khe mano. Hwnkhe borokni aro bwswk labour ni dam borok bwswk thang. Tei saltham salbrwi borok ma phwrwngmani, aroni o tei ammonia rokni dam bwswk thang. Omo hai khlai tei mwnam swnam bwswk borokni, tamo hwnsinai problem face ma khai, kosto ma khai. Hwnkhe aboni bagwino chini beneficiary rokno koboknani musugo, songstha bai khlaiwi kaham khe borok correlated tongwi abono borok rok khang khang khe borok je o je sheet khaiwi je kosto khaimani, a kostoni muilo to mwswk kwrwi kha borok thani o. Je bo saltham salbrwi je borok aroni o labour khai tongmani, phwrangwi tongmani, abono twiwi borok aroni o time waste wng tongmani, aboni boni benefit khe kwswk kha, labour cost khe kwswk kwrwi. Aboni bagwino joto beneficiary rokno sanai je latex ni rok je direct latex ni rok phal khang khang khe ba latex ni rok kebro rok khang khang khe aroni rokni porishrom ni mullo tei extra aroni o burden nosto wngya. Tei aroni o phwrangmani, rayani, haini hwnwi bo nirok kosto maya yo. Aboni bagwino latex jehetu chwng TRPC tabuk direct nai tongo. Nok TRPC o latex rok khang khang khe nirokni DRC check khai mai mani pore 115 taka khlai mai tongmani abo bwswk nirokni bagwi time bo base tei nirokni nejjo muilo bo man. Abono chwng tabuk chini beneficiary rokno uansukgwi no tabuk latex namani ulo bo chwng sheet nagwi de mano, scrap nagwi de mano, bahai khe chini beneficiary rokno bono chwng borokni abono chwng kaisa platform swnai rw mano, abono bo chwng already uansuk laijak. Aboni bagwi ta kwbangma company, national, international company rok bai chwng achuknai, abono tei bahai khe broadly borokni nejjo muilo bai chwng sheet wngthung, hai khe ba borokni scrap wngthung, hai khe ba latex wngthung, abono chwng bahai khe teisa industrialize khai mano, aboni bagwi chwng yapri naharwi tongo. Madam, je tabuk je TRPCL je khlai tongmani, latex je nai tongmani, practical o jotono bagan khlaiwi tongnai rok, hai khe ba ranai rok, rawi tongo borok horo 4ta somoi bachai rao. Tei waisa 10ta 11ta thangwi thumu, thumu yagwi tubui. Hwnkhe latex pai, TRPCL latex pai tongo hwnkha hwnkhe borokni a jorao borok bahai khe phalnai. Bo bahai communication gap tongmani bagwi de hai khe ba amo hai je practical je problem wng tongmani beneficiary rokni hai khe ba je rubber je production khlainai rokni aboni bisingo tabuk TRPCL latex painani bagwi bo bahai communication gap tong, bo bahai khe bwskang salo naharjaknai abono step. Naidi tabuk, tabuk no chwng latex already collection khai tongo. Chini latex center bisa deputy manager. Latex center chwng joto je jagao chini beneficiary demand khaigo, a jaga chwng latex center collection ni center achugwi rwo. Hingke aboni bagwi chwng bar bar saklai, press media ni brwng no chwng saklai je, je jagao chini borok rok rubber production kwbang tongo, bwtwi yong khagwi tongo. Othocho nirok o bwtwi no phaljaknai jaga kwrwi, roll khaijaknai jaga kwrwi, roll khaibaimani pore bo nwng renjok bwino manya. A jagao nirok jodi no romdi minimum 20-25 poribar, minimum 20-25 poribar, 30 poribar phano nirok aro ni production khainai tongo. A jagao chwng nirokno collection center achorwi rwnai. Chwngno appeal khaidi hwnwi chwng sabo saklaikha, tei khebo khlaikha, ta omtwi kheno kwbangma jaga latex center achorjagwi chwng latex collection khai tongo. Hingke tabuk media ni bisingtwi haino mano bar bar saklaigo je area o chwng rubber production khai tongo. Othocho a jagao chini processing center kwrwi. Aro jagao processing center kwrwini bagwi borok private nije individually ma khai, individually ma phalo. A jaga tangkhani nirok jodi no chwngno latex rwnani muchung kha hwnkhe nirok chwng bai communication khaidi, nirok kaisa chwngno application form normally khaidi, chini oro asa aswk jona family, chini oro beneficiary tongo, asa aswk chini oro product wngkha, chwngno oro nio collection center rwdi, othoba processing center rwdi. Jodi kaham collection wngwi tongkha, kaham oro jaga nwngo product wng tongkha hwnkhe chwng oro sudu collection center ya, processing center, aro no seat khainai ja, aro no latex joma rwnai ja, a jagao chwng center sa se achuk rwnai. Amtwi khe tabuk kwbangma list sok phaijak, abo kwtal khe tabuk achuk rwjak phinai. Already bo list sok phai tongkha, najak tongkha, center bo achuk rwjagwi tongo. Hingke jara manya khorok, nirok media ni bisingtwi khwnagwi abo jogajog khaidi, nirokno chwng collection center achuk rwjak phinai. Tabuk Tripura hasteo je rubber production bagwi je processing center hai khe smoke house rok, aborok kaisa jaga khlaijagwi tongo, agi khe khlaijak. Ari abo variety, various program twi khaijago, chini TRPC ni bwkhak twi khaijago, rubber board ni bwkhak twi bo khaijago. Omtwi khlaigwi tabo variety khe khlaijak tongo, Tribal Welfare Department bo khlainai, PTG wngwi khlainai, omo hai khlaigwi TMDC bo khlaigwi, hai khe kwbangma agency, rubber no suru TRPC khaiya, kwbangma various agency khlai tongo. Hingke various agency ni bisingtwi no borok processing center bo jani jani capacity o khlaigwi. Chwng TRPC tabuk processing center khai tongmani, abono teibo chwng extend khainani bagwi chini already project joma rwjak, bwskango bo wng phinai. Je jagao chini product kaham phaigo, product kwbang wngkha, a jaga processing center bo khlaijak phinai.